Wah, ini jam tangan sama tablet. Ane kudu taruh di brankas supaya safety. Loh, kok ada beginian sih di mari? Wah, ini pasti kelakuan si Ji ini. Ji, bangun kagak ente? Bangun, bangun. Apa sih ente? Ane juga baru istirahat, ribet ente. Parah lo ane bayarin. Istirahat, kayak pegel aja hidup ente. Ya pegel lo, orang ane baru balik dari pasar. Ane kagak peduli ente dari mana. Kalau ente kagak peduli, ngapain ente teriak-teriak? Ane pengen nyimpen tab sama jam tangan ane. Yaudah simpen sono. Ane mau nyimpennya di berangkas. Apa? Perkakas? Perkakas siapa? Berangkas, perkakas. Bodo amat kek, ente menyimpannya di mana kek, di genteng kek, di perkakas kek. Ane kagak peduli. Sedah, songong amat di bocah. Ane kagak tahu ente maunya apa. Yaudah, sono ane mau tidur. Awas ente sampai merem, ane colok mata ente. Bodo amat. Bangun kagak ente, bangun, bangun. Apa lagi sih? Be, bapak hitung nih, be. Babe lagi ke terminal, keluarin Gi barang-barang ente. Ah, mana sih itu sih, Kas? Mana sih itu, Kas? Nih, apaan nih? Ya, itu mah gerobok. Kas, kas. Cepetan Gi, keluarin barang-barang ente. Ane pengen masukin barang-barang penting ane. Enak aja, ini tuh juga barang penting ane. Barang penting itu tab, jam tangan, perhiasan. Ente jangan ngecilin. Entu tab belinya hasil dari panen ini. Keluarin kagak? Kagak. Ane bilangin nya ente. Bilangin aja sana. Biarin ente diomelin nya 7 hari 7 malam, pengang-pengang dah tuh kuping. Mulut tapi remblong. Udah anteng-anteng ane masih di dalam gerobak, masih aja diutik. Emang kagak bisa enakin orang tuh, pitung. Apaan ente? Pitang, pitung, pitang, pitung.